Чӑваш Енре ачасем ҫуралнине онлайн мелӗпе регистрацилеме пуҫланӑ. Ҫӗнӗлӗхе ҫынсем ырланӑ та ӗнтӗ. Шупашкарти Мускав районӗнчи Тявинсен ҫемйи ача ҫуралнине ӗнентерекен хута илчӗ. Ҫамрӑк ҫемье заявление патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ панӑ. Ҫӑмӑллӑх мӗнпе меллӗ? Елизавета Цветкова каласа парать. Ку Тявинсен виҫҫӗмӗш ачи. Пӗчӗк Настя Шупашкарти ача ҫуратмалли пиллӗкмӗш ҫуртра кун ҫути курнӑ. Пепке ҫурални ҫинчен ӗнентерекен документа хӗрарӑм патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ пулӑшнипе илнӗ. Ҫӑмӑллӑх пирки вӑл тухтӑртан илтнӗ. Пӗрмӗш иккӗмӗш ача ҫуратнӑ чухне эпир свидетельство о рождении илме килсессӗн черетре тӑмалла пулса темиҫе хутчен ҫырмалла пулнӑ хучӗсене. Пӗр йӑнӑш тусассӑн каллех ҫӗнӗрен ҫырмалла. Ахаль ун пек мар. Халь веҫех электронлӑ. Каран ЗАГСа килет ӗнтӗ. Талон, талон кӑна илмелле. Талон, талон илсессӗн вызывать тӑваҫҫӗ хӑйсем. Ҫур сехет, пӗр сехет кӗтсе тӑмалла мар черетре. Ачасемшӗн паракан пур тӳлеве те Людмила патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ илме хатӗрленет. Кирлӗ пур документа сервиса кӗртнӗ, заявлени ҫеҫ хӑвармалла. Цифрӑлла экономики наци проекчӗ тӑрӑх кӑҫал единый порталта суперсервис хута ячӗҫ. Ҫак суперсервиспа усӑ курса ашшӗ-амӑшсем питӗ меллӗ электронлӑ заявленисем яма пултараҫҫӗ единый портал урлӑ. Ку чӑнах та ашшӗ-амӑшсемшӗн питӗ меллӗ, мӗншӗн тесессӗн ЗАГСа килмелле мар. Вӑхӑта сая ямалла мар. Малашне ҫак суперсервиспа усӑ курса ашшӗсем, амӑшсем пособи ҫине заявленисем яма пултараҫҫӗ. Садика черет тӑма, материнский капитал ҫине сертификатсем илме электронлӑ заявленисем яраҫҫӗ. Черет тӑмалла мар, пӗтӗмпех документсене электронлӑ илеҫҫӗ. Документсене электронлӑ майпа регистрацилеме май пурри ҫемьесене пысӑк пулӑшу парать. Кирлӗ хутсене тума ансатрах, йӑнӑш та каймасть. Электронлӑ пулӑшу тата та меллӗрех те хӑвӑртрах пулӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ачана хӑй пурӑнакан вырӑнта регистрацилеме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков.